Иуа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рыбзоурала иахьа имҩаԥаҳгоит аԥсуа жәлар рыхәмарра «Шьапықәсра» захьӡу. Игәаҳҭап араҟа иҟоу аҿар ргәашьамх, ргәырҵҟәыл уҳәа реиԥш иҟоу егьырҭ аҟазшьақәагьы. Иухьӡи, аҩыза ҷкәын? Роман Алексеевич. Роман ихьӡуп. Уажә Роман ибзоурала абри ацәаҳәа иалду инаркны 40 шьаҿа ҳзыҟоуҵароуп иара ахәмарра аԥҟарақәа изларықәшәо ала. 40 шьаҿа анаанҵәалак, уа иҭыԥаҿ даагылароуп, егьырҭ аҩызцәа аҷкәынцәа ацәыцә рыманы иааины араҟа аҵыхәтәантәи ацәаҳәа алардароуп. Уажә ара иаҳбараны иҟоу ахәмарра 16-тәи акры зхыҵуа хәмарроуп, убри аҟынтәи ибзианы шәахәаԥшыр сҭахуп иамоу аԥҟарақәа. Уахь иазхоит, уахь иазхоит, шьҭа арахь шәааи. Абас, абас, абас иалшәда абра абаратәи ацәаҳәа иазхо. Араҟа уажәы ахәмарыҩцәа аӡәы асаара дышьҭалароуп, ажәҩан ахь дыԥшуа илақәа хҩаны улақәа уркыроуп. Аха ара ишьапы ацәаҳәа иахысуеит, убри аҟынтәи уҩагыланы хәыҷык ашьҭахь унаскьароуп, ацәаҳәа ахысра аԥҟара иақәшәаӡом. Ҽа хәыҷык уааскьар улшоит. Убас убраанӡа ацәаҳәа ухымскәа. Улақәа хҩазароуп, аҷкәынцәа анааиуа убаӡом. Ацәаҳәа иқәгылоу ахәмарыҩцәа аӡәы даарылҵны зылақәа хҩаны ишьҭоу ишьацәхыԥ днықәсуеит, днахькьысуеит. Уи ашьҭахь зегьы аақәгьежьны адәы анҵәамҭаҟны иалду ацәаҳәахь иҵҟьоит. Ишьҭоу ахәмарыҩ ак шихькьысыз аҟара анидырлак, дҩаҵҟьаны ихькьысыз акоманда ахәмарыҩцәа аӡәгьы идымхаргьы, дикырц дрышьҭалоит. Ахәмарҭа адәы иахысаанӡа аӡәгьы дзихьымӡар, иқәымҿиеит, деиҭашьҭалоит. Хәҩык рҟынтәи аӡәы дихьӡаны дихькьысыр, акомандақәа ррольқәа рыԥсахуеит. Абас имҩаԥыслоит ахәмарра зегьы. Ашәыршәырбжьы ангалак ашьҭахь игылақәоу ааҳәны аҵыхәтәантәи ацәаҳәа ашҟа иҩуеит. Ахәмарҩы ма ахәмарыҩцәа асаара ишьҭоу ыҵҟьаны иҩуеит, ршьапы иқәсыз ихьӡаны икра рҽазыршәоит. Уи иаанкылара алыршахар, ахәмарыҩцәа рҭыԥқәа рыԥсахуеит, аицлабрагьы ҿыц иалагоит. Ашәыршәырбжьы ангалак ашьҭахь ишьапы дасаанӡа ахәмарыҩцәа иҩыр ҟалаӡом, убри аҟынтәи иаанкылатәуп ахәмарыҩцәа. Ашәыршәырбжьы анаҩсан ахәмарра иалагоит ахәмарыҩцәа, уажәы даараӡа аццакра аадырԥшуеит, агәашьамх аадырԥшуеит, ҳнаскьароуп. Ашьапықәсра командала шәыхәмаруазар, аӡәы заҵәык даанкылазаргьы, акомандақәа ррольқәа рыԥсахуеит. Ахәмарра аԥҟарақәа. Ахәмарыҩцәа аицлабра иалагар ҟалаӡом ашәыршәырбжьы раҳаанӡа, ахәмарҩы даанкылоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, ишьҭоу дихьӡаны напыла дихькьысыр. Иаанкылатәу аӡә иоуп, амала ахәмаррҭа иазылхо адәы нҵәаанӡа, ацәаҳәа аҟынӡа. Ахәмарҩы имаҭәа кны иаанкылар ҟалаӡом, иҟалаӡом иара убасгьы шьапҿаршә, аваратәи ацәаҳәақәа рхысрагьы. Ахәмарра мариоуп, аинтерес аҵоуп. Ихәмарра рылшоит ашколқәа иаҵанакуа агәыԥқәа зегьы. Иарҿиоит аццакра, аилҷҷара, ирлас алкаа аҟаҵара уҳәа аҟазшьақәа. Акомандатә еицлабра аан ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭахоит аиҩызцәа рҿаԥхьа аҭакԥхықәра. Ашьапықәсра еиԥш иҟоу аԥсуа жәлар рыхәмарра иарҿиоит аилҷҷара, аилҟьа-лӷәыцәра реиԥш иҟоу аԥсҭазаараҿы зыда ԥсыхәам аҟазшьақәа. Убри аҟынтәи ишәабжьааго акоуп, шәыхәмарла аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа. Шәыҟаз адәаҟны. Ҳаибабоит. Абзиараз.